enn prev indeniab disfonksionnman sa gouvernman la. Sa kan Premie Minis Pravind Jugnauth, li osi minis de Finans, li dir ou koumsa ki li pa okouran ki inn gagn logmantasion peye, aprouve antouka pou Vijaya Sampath. Or, si ou get sa board la, ena enn reprezantan PMO lor sa board la, ena enn reprezantan Minister Finans. Li ena de reprezantan Pravind Jugnauth lor sa board la. Ki manier ou kapav fer dimoun krwar ki ou ena de reprezantan lor enn board? Zot al aprouv kiksoz san zot demann permision minister, e letan zot sort board la osi, zot rantre, zot pa fer okenn rapor. C'est du jamais vu. Sa montre enn disfonksionnman. Si li vre ki li pa ti okouran, me li otan enn blam pou li ki ninport kwa. Parski li montre enn disfonksionnman de laparey de Leta, parski normalman, kan enn dimoun al dan enn board, pe pran, reprezant so minister, li pran enn lord avek so minis, ki mo bizin fer, e kan li sorti, li retourne, li vinn rann kont, parski sa se pa enn konpagni sa, hein. Se enn konpagni etatik sa. Konpagni li diferan. Sa li enn konpagni etatik. Ok?